Dünyanın en iyi şairleri arasına giren Ahmedi Hani kimdir? Ahmedi Hani Kürt edebiyatında en önemli şairlerden biridir. Menmuzin adlı destanını yazmıştır. Bu destan, Kürt tarihinin ve kültürünün önemli bir parçasıdır. Ahmedi Hani, 1707 yılında Doğu Beyazıt'ta ölmüştür. Ancak eserleri Kürt kültüründe ve edebiyatında yaşamaya devam etmektedir. Menmuzin destanı, Kürt halkının önemli bir kültürel mirası olmasının yanı sıra, insanlığın ortak mirasının da bir parçasıdır.